wakken ur ntettu ara laṣel-nneɣ d leɛwayed i ɣ-d-ǧǧan lejdud-nneɣ. Ass-agi ad kent-id-ssekneɣ amek i txeddem setti aḍemmi. Ẓriɣ belli ḥawli ur t-tessin ara. Ad neddem timẓin d yirden, ad tent-nessared, ad tent-nefser ad kiwent, umbeɛd ad tent-nefren. Aḍemmin-agi ḥaca setti i t-ixeddmen deg taddart-nneɣ. Umbeɛd ad neddem aḍajin n wakal, ad nezzu timẓin-nni d irden-nni. Ama qqlen d izeggaɣen amek i teqqar setti. Ad nernu ad nezzu lḥemmeẓ d lɛeds. Imi ara nfak uzzu, ad nemmilanji kullec. Amek i tettwalimt akka. Ad s-nexdem ayen i s-ilaqen d lemleḥ. Ad nerwi kullec s ifassen-nneɣ. Ad nruḥ ad t-nẓeḍ, umbeɛd ad t-nessif, umbeɛd ad t-nɛemmer ɣer les sachets. Aḍemmin-agi mucaɛ ɣer Leqbayel. Ssursayen-t-id deg tmeɣriwin, deg ssbuɛ, yerna setten-t kul ass. Surtout lɛali-t ṣṣbeḥ. Setten-t s ddegla neɣ s tazart. Yal yiwen amek i t-yettḥebbi. Qqaren d lɛali-t d ddwa, yerna yettak-d leǧhada. Ma teɛǧeb-awent-id tvidyut-iw, xedmemt-iyi-d abonné, j'aime. Bisous!